Membru PNTL na'in-rua ne'ebé mak kanek ho identidade Primeiru Sarjentu Abel da Costa nu'udar Task Force Eskuadraun Aleixo. Membru Forsa Seguransa ne'e kanek iha parte Rentos no Ajente Xefe Florindo de Jesus husi Korpu Seguransa Pesoál hetan kanek iha parte hirus-matan loos no ain. Nune'e mós abitante Zenilton Corte Real kanek iha parte ulun suku Pontu Hitu. Vítima Florindo de Jesus hetan tuda tanba hapara ema ne'ebé sunu fogetes iha estrada ninin halo tarutu maka'as no halo komunidade sira balun la kontente. Ha'u iha ha'u-nia uma, siap tuda malu ne'e mak pas. Ha'u sai, atu mai liu. Atu komandante nia uma, i depois? Ema tuda, tuda de'it, tuda ne'e primeiru sira bá motór. Motór, ida-ne'e ne'e bá gás, gás dala tolu doben. Gás tolu. Gás putar tiha mai, bá gás tan putar tiha mai, pas orsida 2 horas be. Hotu-hotu be, adeus malu ne'e. Tinan tuan foun fai malu ne'e mak. Agora, riang ida-ne'e, nia oan ki'ikoan be sai bá nonton ema tiru fogetes ne'e. Pas nia atu kus nia oan ida be 2 tahun ka 3 tahun ne'e, prontu. Nia foin kus nia oan, fatuk. Reta lima. Langsung kona ke. Sin. Mas be komandante identifika. Ha'u sai bá, ha'u hakalma be. Ha'u dehan para, loron boot, hakmatek. Ne'e mak ha'u. Mas komandante koñese ema sira ne'e? Se naran bolu de'it ne'e, iha hotu be, lista. Lista ne'e. Mas sira halo kapturasaun. Ha'u hetan tuda ne'e tanba hanesan iha jam 12.09 menit. Ha'u tanba iha momentu, iha jam 12.09 menit ne'e kan ema tiru fogete ka lae. Kebetulan ha'u-nia oan sira mós sai bá liur. Entaun iha momentu ne'e sira tuda malu, ha'u mós atu salva ba ha'u-nia oan para atu haruka sira tama iha muru laran. Entaun ha'u lori ha'u-nia oan ida be tinan 5 ne'e atu mai fali uma laran maka fatuk kona ha'u-nia. Kona hitu. Kazu ne'e akontese iha tuku 12 kalan, bainhira komunidade selebra tinan tuan no tinan foun fahe malu. Suspeitu sira ba kazu ne'e, vítima Ajente Xefe Florindo de Jesus koñese hotu, maibé seidauk halo kapturasaun. Napoleão Xavier, GMN.